Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарать. Ҫакӑ кашни утӑмрах сисӗнет. Лавккасемпе тӗрлӗ учрежденисене илемлетнӗ ӗнтӗ. Шупашкар урамӗсем те тӗрлӗ ҫутӑсемпе ялкӑшаҫҫӗ. Уяв программи те пуян пуласса шантараҫҫӗ. Хальхинче те хулара пурӑнакансемпе хӑнасем валли парнесем хатӗрленӗ. Тӗрлӗ лаптӑксенче хӑйне евӗрлӗ программӑсем пулаҫҫӗ. Калӑпӑр, раштав уйӑхӗн 20-мӗшӗнче республика лапамӗнче Ҫӗнӗ ҫул бульварӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Унта илемлӗ те интереслӗ парнесем тата тутлӑ ҫимӗҫсем туянма май пур. Йӗркелӳҫӗсем ҫак бульвар малашне кашни ҫулах иртессе шанаҫҫӗ. Яланхи пекех кунта мӑнаҫлӑ та капӑр чӑрӑш вырнаҫӑннӑ. Кӑҫал ун ҫинче ҫӗнӗ теттесем ялтӑратса тӑраҫҫӗ. Ачасем хальхи вӑхӑтра Хӗл Мучи патне ҫырусем ҫыраҫҫӗ. Хулари библиотекӑсенче вӗсем валли ятарлӑ ещӗксем ҫакнӑ. Чи интереслӗ ҫырусене суйласа илсе раштавӑн 27-мӗшӗнче Хӗрлӗ тӳремре вӗсен авторӗсене парнесемпе хавхалантарӗҫ. Унсӑр пуҫне пӗчӗк принцпа принцессӑна суйлӗҫ. Ҫав кунах концертсем тата маскарад костюмӗсен Всеношествие конкурсӗ пулать. Аслӑраххисем юр пикесен конкурсӗнче тупӑшӗҫ. Чи пултаруллине Италие кайма путевка парнелӗҫ. Ҫӗнӗ ҫулхи каҫа та хула администрацийӗ пӗрле ирттерме сӗнет. Ҫурҫӗрте Хӗрлӗ тӳремри экран ҫинче Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин ертӳҫисен саламне итлеме май пулӗ. Чӑваш Ен Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илме хатӗр ӗнтӗ. Урамсене светодиодлӑ теттесемпе капӑрлатнине пурте асӑрханӑ. Акӑ кӑҫал юр кӳлеписем Ҫӗнӗ ҫул юррине шӑрантараҫҫӗ. Тӳпере плансем вӗҫеҫҫӗ, ҫитес ҫул паллисем сурӑхсемпе качакасем пирки те манман. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев, Андрей Спиридонов.